Pōrīnetia paukū. E ʻia takanini mai au tō teie nei ao, e hakaʻite tātou hana hīmene. Ia. ʻUa tihi tātou i te ava, utu pepa ka mai te mea kai toto, a te tau tama e nana, tama e nana, ana iho. ʻUa tihi tātou i te ava, ʻaita tātou e ʻite nei haka ua, teie tau haka tū nei tiu, a te tau papa motua, ka oha, ka oha tātou e te tau tama e nana, atu, atu tātou e te tau tama e nana, haka vē, haka vē tātou i te roto tō tātou henua, ka oha, ka oha tātou e te tau tama e nana. ʻUa tihi tātou i te ava, ʻaita tātou e kai nei haka ua, teie tau kai henua, a te tau papa motua. ʻUa tihi tātou i te ava, ko ʻenu i teie pakari, a te tau tama e nana, i mua e tō ʻātou henua, ka oha, ka oha tātou e te tau tama e nana, atu, atu tātou e te tau tama e nana, haka vē, haka vē tātou i te ʻopo tō tātou henua, ka oha, ka oha tātou e te tau tama e nana, ka oha, ka oha tātou e te tau tama e nana, atu, atu tātou e te tau tama e nana, haka vē, haka vē tātou i te ʻopo tō tātou henua, ka oha, ka oha tātou e te tau tama e nana. Ka oha, ka oha tātou e te tau tama e nana. Atu, atu tātou e te tau tama e nana. Haka vē, haka vē tātou i te ʻopo tō tātou henua. Ka oha, ka oha tātou e te tau tama e nana. Pō. Pō. Ei, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa, te ʻoaʻoa roa i te fārereiraʻa i tō roto roa i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. Māuruuru maitaʻi. Talofa mālie, e le puna vina ka sai ona ra, ʻia rahi terā aroha. Tā tātou pupu hōroʻa nā Lenaiki, faʻaʻite atu ia tātou, Lenaiki, ʻia ora na. ʻIa ora na Mario et ʻia ora na à vous et bienvenue sur notre chaîne, la première. Si vous venez juste de nous rejoindre, vous l'avez vu, c'est Takanini, Kaoha Takanini. Takanini qui anime aujourd'hui notre Fare Māʻohi Bringue, un groupe originaire des Marquises, bien sûr, et tout spécialement de Nukuhiva. Et c'est l'occasion d'envoyer plein de gros bisous et plein de pensées amicales à nos amis marquisiens. Tīaʻi ra ʻoe, tē vai ra tā mātou hōʻē taʻata faʻataʻi trompette, ʻaita rā rāua e faʻataʻi i te mea, tīaʻi ra paʻi ʻōna ʻia fānaʻo, e riro ʻōna faʻataʻi mai i tāna trompette. Ça y est, voilà, il est réveillé. Māuruuru maitaʻi, te mea faʻaroʻo mai tātou, e pupu teie nō te fenua Nuʻuhiva mai, ā? Te iʻoa, tei hōroʻahia atu ra e Lenaiki, Takanini. Faʻaroʻo mai tātou i te piti o te pehe tā rātou i faʻaineine mai, muri iho e faʻaʻiteʻite atu ai ia ʻoutou. Te iʻoa teie nei mau taureʻareʻa. ʻUa reva tātou, Takanini, tū, ʻarotu mai. E tau hou tā tātou, tā tātou e ʻite nei. E tau hou tā tātou, tā tātou e hani nei. E tau hou tā tātou, e nā te moni e kave nei. E tau hou tā tātou, tā tātou nei pohe. E te tau tama e nānā, e pohe nei au e kai tutu atu nō tau. I roto teie nei haʻa e kaikai a tau e hine nei, e ʻua tomo hoʻi tāua. ʻUa haʻahana nei tāua, ʻua hani nui tāua. E ʻuhihia nanu nei tāua i te nui mau, e pele ana hoʻi e moni. E tau hou tā tātou, tā tātou e ʻite nei. E tau hou tā tātou, tā tātou e hani nei. E tau hou tā tātou, e nā te moni e kave nei. E tau hou tā tātou, tā tātou nei pohe. E te tau tama e nānā, ʻaua tāua e kiʻi e te hakaʻua. ʻUa tiʻa mai teie nei māmā mai vaho. Ka vohi atu teie nei haka te tama e nānā. E oti te tahi tō tāua nei. E henua te tahi tō tāua nei. E vai nei teie nei tau e tuki a te tau tuki Bruni. I vai ia mai roto tātou nei ka henua. E tau hou tā tātou, tā tātou e ʻite nei. E tau hou tā tātou, tā tātou e hani nei. E tau hou tā tātou, e nā te moni e kave nei. E tau hou tā tātou, tā tātou nei pohe. E tau hou tā tātou, tā tātou e ʻite nei. E tau hou tā tātou, tā tātou e hani nei. E tau hou tā tātou, e nā te moni e kave nei. E tau hou tā tātou, tā tātou nei pohe. E te tau tama e nānā, ʻAua tāua e tuhaʻa i teie nei vao nui. ʻUa tōpū-ʻia tō tāua nei fenua. Mau tō tahi atoʻa te tau toa. ʻUa kana ia, ʻua kaoni teie tau hakaka. ʻUa ʻiʻo na i teie nei vao e kare atu. Teie tau hakaka ia tāua e ʻumi ana nū nei. ʻIo te fenua e nā tāua nei. Te tau hou tā tātou, tā tātou e ʻite nei. Te tau hou tā tātou, tā tātou e hani nei. E tau hou tā tātou, e nā te moni e kave nei. E tau hou tā tātou, tā tātou e pohe. Voilà, voilà, parau atu roa ia ʻoutou, haʻatata ʻōna fā. Māuruuru maitaʻi teie pupu hīmene tā tātou. Ana, Stevens, faʻanuʻu noa mai ʻoe i mua. Nā rua e faʻaʻiteʻite, faʻaʻino, faʻaʻino mai terā. Nā Mario e pae mai te kāmera. Voilà. Ça va? François? Maitaʻi, ā? Sylvia, ça va atoʻa, Sylvia? Tā tātou mau taureʻareʻa i roto i teie pupu faʻataʻi-ʻupaʻupa, teie tā tātou i teie nei, terā piri raureʻareʻa. E rau ʻohipa hoʻi ʻōna i Polynésie Première nei. Tōna iʻoa Victor. Voilà. Māuruuru maitaʻi Victor, fārereiraʻa. Te piti o te taureʻareʻa i niʻa i te guitare basse, tōna iʻoa Stevens. Tāʻu e haʻamāuruuru maitaʻi, tei muri nei tātou. ʻAi, le bo ka mai ka mea tātou ra. Haere atu e muri roa ʻōna terā reva hoa tō rātou tō te pae nā tama. Muri mai i niʻa i te ʻukulele. Faʻaroʻo ra tātou ʻārue e faʻataʻi nei ʻōna. Ta, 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 mea putaputa. Tōna iʻoa, Pita. Māuruuru maitaʻi Pita. Māuruuru maitaʻi fārereiraʻa. ʻAe, muri iho, ʻia haere na tātou i niʻa i te tari parau. Nō terā paʻi iʻoa tōna mana. C'est le redoutable. Nā ʻō ra ʻoe mana, il a le plein pouvoir terā taʻata. Māuruuru maitaʻi mana, à la batterie, tā tātou e mātaʻitaʻi ra i teie taime. Muri iho mai, nei te guitare solo, nā reira tātou ʻia parau. Tōna iʻoa, Christophe. Terā, nei te guitare solo, Christophe, māuruuru maitaʻi. Te taʻata mānini roa dans l'orchestre, e tātou e tāna ʻofe, e tāna djembé, c'est un emmerdeur. Nā reira mai nei de la troupe. Et c'est vrai, nō reira ʻōna mai tōna titiʻa mata, pārohia tōna manu, tōna pataʻaruʻa, manu patia. Tōna iʻoa ʻo Patrick, tā tātou e haʻamāuruuru maitaʻi, māuruuru Patrick, māuruuru. E, pour terminer, hōʻē tamahine, ʻo i roto i te pupu faʻataʻi-ʻupaʻupa, ʻo Yolène, terā hoʻi, te iʻoa, te tamahine, māuruuru maitaʻi. Haʻapoto noa tāua, Yo-Yo, ça va, Yo-Yo. Voilà, Yo-Yo tōna iʻoa, pour moi. Alors, hinaʻaro faʻaʻite atu ia ʻoutou teie nei te iʻoa o te mau taureʻareʻa i roto i teie pupu hīmene tā tātou. Teie tamahine nā ʻō nei tātou te haʻamata. Tōna iʻoa ʻo Tehina. Nā ʻō ra ʻoe, ʻoe e hīmene, ʻoe e hīmene nā ʻoe. Tehina ē, Tehina iti ē. Voilà, Jola, ia, māuruuru maitaʻi Tehina. Alors, te chanteur, nā, François, tu me suis, hein? Nā ʻō mai nei paʻi tātaria, Mario. Hiʻo noa ia i roto télé, nā atu, et alors, nā ʻō mai nei, nā roto atu rua hīmene à la télé. ʻUa tano hoʻi, tōna iʻoa, Poiti, tā tātou e haʻamāuruuru maitaʻi, le chanteur de l'orchestre, Poiti, māuruuru, māuruuru maitaʻi. Alors, pour terminer, c'est un peu le, nāna paʻi mea, oh, ah, he. Nā ʻō ra ʻoe, i tō paʻi ʻua hōroʻa ahau tōna iʻoa, Ludo tōna iʻoa, Ludo, māuruuru maitaʻi, ka hoa Ludo, māuruuru maitaʻi. E te tātou haʻamāuruuru, François, tu veux chanter? Non? Faʻaroʻo mai tātou te toru o te hīmene tā rātou i faʻaineine mai tātou i teie taime. Christophe, quand tu veux, hein? Mana, Arotu, Sereva. E, tama e nana e. Ciao. Kei au kei tū. A te tā. E te tā papa tuka me o te noa e nana e. Kai o ro ha. Kai o pene o iau tō. Tō tamo i. E tū e o tō kei tū. A tū. A me vā. E a kāve. Te noa e nana. ʻO vai tātou, i hea tātou, i hea tātou e haere ai? E ia kei tūtonu ia te tama e nana, e hine nei. E te tau pāpātū ka me teno e nana i kai a pene o tau tō mau i te. A kai atu tō tō hāpoko hoi atu o tō iho. ʻA tuku mai ʻoutou i te ʻite. ʻO vai tātou, nō hea tātou, i hea tātou e heʻe ai. E ʻia kei te tonu ia te tama e nāna, e hine nei. E te tau pāpā tū ka mea te fenua e nāna kei pēnei o tātou mau ʻite. ʻAita atu tō ʻoutou haʻapuke atu i ʻoutou iho. ʻA tuku mai, kamave, kamave te tau tupuna, kamave. Kamave, hakamave mai, kamave, kamave te tau tupuna, kamave, kamave, hakamave mai, kamave, kamave te tau tupuna, kamave, kamave, hakamave mai. ʻO vai tātou, nō hea tātou, i hea tātou e heʻe ai. E ʻia kei te tonu ia te tama e nāna, e hine nei. E te tau pāpā tū ka mea te fenua e nāna kei pēnei o tātou mau ʻite. ʻAita atu tō ʻoutou haʻapuke atu i ʻoutou iho, ʻa tuku mai ʻoutou i te ʻite. ʻOia tātou e tama e nāna i te vāhi nei te ʻōpōʻi o te fenua e nāna. ʻAua tātou e tītī te nei tau e tuki atu tō tupuna e nā tātou roa. I te aho matavā. ʻAua tātou e kai e puto tātou peʻapeʻaku. ʻOia te tikopo e pame pēne pēne tau hana tau tupuna. Kamave. Kamave te tau tupuna. Kamave. Kamave. Hakamave mai. Kamave. Kamave te tau tupuna. Kamave. Kamave. Hakamave mai. ʻOia tātou e tama e nāna i te vāhi nei te ʻōpōʻi o te fenua e nāna. ʻAua tātou e tītī te nei tau e tuki atu tō tupu i puru nei nei nā tātou roa. I te aho matavā. ʻAua tātou e kai e puto tātou hakahaka ia. ʻOia te tikopo e pame pēne pēne tau hana tau tupuna. Kamave. Kamave te tau tupuna. Kamave. Kamave, hakamave mai, kamave, kamave te tau tupuna, kamave, kamave, hakamave mai, kamave, kamave te tau tupuna, kamave. Kamave, hakamave mai, kamave, kamave te tau tupuna, kamave, kamave, hakamave mai, kamave, kamave te tau tupuna, kamave, kamave, hakamave mai, kamave, kamave te tau tupuna, kamave, kamave, hakamave mai. Voilà, Takanini dans notre groupe Fare Māʻohi Bringues, aujourd'hui aux couleurs des Marquises. Et pour en savoir un petit peu plus sur ce groupe, hein, Takanini, moi, la première fois que j'ai entendu parler de vous, c'était au Festival des Marquises. Alors, le groupe n'existe pas depuis le Festival des Marquises. Je vais poser la question au chanteur principal, Poiti. Depuis quand il existe, ce groupe ? Le groupe, on peut dire depuis le mois d'avril, fin avril, début mars, enfin, fin mars, fin, début avril. De quelle année ? L'année 2011. De 2011 ? Voilà. D'accord. Et alors, qu'est-ce qui vous a donné envie de vous réunir ? Parce que 10 musiciens dans un groupe, c'est quand même assez rare, hein ? Vous vous considérez comme une famille ? Est-ce que vous êtes membre de, oh, je sais pas, est-ce qu'il y a un frère, un cousin, une cousine, une sœur ? On est tous des cousins, cousines. Et en fait, chacun avait sa particularité, Son instrument, sa sensibilité, sa voix, sa façon d'être. Et je me suis pas donné un objectif comme quoi, combien on doit être dans le groupe. J'ai procédé, j'accueille tout le monde, ceux qui veulent venir. Et après, on a regardé, on a construit notre groupe. On n'a pas regardé le nombre de groupes, de personnes dans notre groupe. Qui voulait venir vous rejoindre pouvait vous rejoindre. Voilà. D'accord. Mais le principe même, c'était d'abord de faire appel aux gens de la famille ? Non, non. Pas forcément. C'est ceux qui ont des talents, ceux qui ont leur petit truc à eux, personnel. Par exemple, Christophe à la guitare, il est quand même exceptionnel. Il y a Pita avec son ukulélé. De même, j'ai dit pourquoi pas. Si je lui ai proposé, il est venu. Et comment est-ce qu'on instrumentalise tous ces différents instruments ? Est-ce que c'est toi qui composes ? Est-ce qu'il y a un autre compositeur dans le groupe ? En fait, au niveau de leur instrument, je les laisse faire, hein. Ils interviennent au moment où ils veulent. Voilà. D'accord. Je donne seulement la note et la mélodie et c'est libre à eux de chercher leur mélodie, tout en guidant un peu, hein, mais tout revient à eux. D'accord. Et en ce qui concerne les compositions, vous êtes plusieurs à travailler ? Les compositions, j'ai composé. Tu composes tout seul ? Oui. Bon, on reviendra, je vais te laisser chanter encore un petit peu parce que c'est comme Fare Ma'ohi Blank, c'est ce qu'on veut, hein, de la musique, de la musique. Je te reposerai, si tu veux bien, d'autres questions tout à l'heure. Donc on repart, vous êtes prêts ? C'est parti. Hanu nei tātou tā tātou kai nō tō tātou huaʻa tama. Mei uta mai tihe atu i tai, ʻūtoʻo au te vaka. E hanu nei tātou, e hita tātou, tā tātou nei ʻōika. E hihiti nei tātou i uta, ʻo te taupapa kai. E hanu nei tātou, tā tātou kai, nō tō tātou huaʻa tama. Mei uta mai tihe atu i tai, ʻūtoʻo au te vaka. E hanu nei tātou, e hita tātou, tā tātou nei ʻōika. Mai te peu anniversaire tā ʻoutou, ʻeita e taiʻohia i teie mahana. Nō te mea, teie mahana faʻataʻatāʻahia nā teie pupu nā mea nei, Mario, ie anniversaire, mea taere roa, c'est trop long, rahi faʻaroʻo na e tō ʻōrua reo pōporo noa na e ʻōrua. 2 minutes. Faʻaroʻo mai tātou, mana, Sereva, Christophe, show the mic. Sereva, tum! E te tupuna ʻia oha. ʻO au teie nei, e tama teie rā. E rahi nei au iā ʻoe. Me tā ʻoe tau hana tapu. I hea e vai nei. Teie tau hana a te tupuna. Tāhene te vai mata. Te vai mata a te tuhuka. I hea, i hea teie tau vahine. E mave nei te tau manihini. I hea, i hea teie tau toa. E hakapaka nei i uka te paepae. Hakeha mai ʻoe, hakeha mai ʻoe teie tau pō iho. E topa atu i ʻoto te ua, auē kia oha, auē te ue. E heʻe ai te kaʻo a te tau i Tukia, i hea, i hea teie tau vahine. E hiʻo nei i uka te paepae, i hea, i hea teie tau toa. E hiʻo nei i uka te paepae, hakeha mai ʻoe, hakeha mai ʻoe teie tau pō iho. E topa atu i ʻoto te ua, auē kia oha, auē te ue. E heʻe ai te kaʻo a te tau i Tukia, i hea, i hea teie tau vahine. E ruʻu nei i uka te paepae, i hea, i hea teie tau toa. E ruʻu nei i uka te paepae. E te tau matua ē, uhi ia i te tama. E te taetae nui o tō mātou nei tau tupuna. Mau i te ʻite tātou, i ʻaʻo i ora mai. Huia! Hakupu mai ʻoe, hakeha mai ʻoe teie tau pō iho. E topa atu i ʻoto te ua, auē kia oha, auē te ue. E heʻe ai te kaʻo a te tau i Tukia, i hea, i hea teie tau vahine. E hiʻo nei i uka te paepae, i hea, i hea teie tau toa. E hakapaka nei i uka te paepae, hatuku mai ʻoe, hatuku mai ʻoe, mōkaiki. Nō te kave atu i te ʻoko a te tau ʻenana, i hea, i hea teie tau vahine. E ruʻu nei i uka te paepae, i hea, ʻAe. Ia, c'est excellent tā tātou orchestre teie mahana. Mai peu paʻi ē, terā mau parau māmā, ʻaita tā ʻoutou mau tāne faʻahou. Mea joyeuse ʻoutou i teie mahana. Mea, Poiti, nā ʻō mai nei tōʻu parau copine ʻoe, e nehenehe ānei ʻoutou hīmene faʻahou mai ka vai, māvē mai. Terā ʻaruʻera ra, avant teie, ā? E, mana, ok? Voilà. Hello, nā mua, pāparau riʻi mai ʻo Pascal. Nō te mea ʻo Pascal, nā tātou i te riʻi parau Tahiti i roto i teie parau, nō te mea tā rātou noa i te reo Nuʻuhiva, e te reo français. Pascal, ʻia ora na. Hey, ʻia ora na, Mario. Teie pupu, teie pupu, e fea matahiti teie nei, teie pupu? Teie pupu i teie nei, e hōʻē noa matahiti i teie nei te tupuraʻa mai. Nō teie motu, i Nuʻuhiva. Nō Nukuhiva. Nō Nukuhiva. Poiti, nō Nukuhiva ʻoe, Poiti? Ā, pauroa rātou. Pauroa. E hōʻē noa taʻata ʻere nō Nukuhiva, tā ʻahoa iā ʻoe, tā ʻo Christophe. ʻAita rā, pepe, nō te mea, mua horo tōna i ʻō, nehenehe parau ē, ʻua riro roa e taʻata tumu nō te fenua Nuʻuhiva. Teie nei, te rahiraʻa o te parau hīmene, tā rātou hīmene ra i teie mahana, nā Poiti i pāpaʻi, ā? E, nā Poiti i pāpaʻi, e. Poiti, ça a été déclaré à la SPACEM? Ā, mea haere roa tā ʻoe farāni, tu as raison, nō te mea ʻoe, tē taupupū riʻi ra tātou, ā. Pascal, māuruuru maitaʻi i te haere mai, nā reira, terā mau māmā ʻaruʻa e parau mai ra iā ʻoe, Mario, e hinaʻaro faʻahou mātou hīmene faʻahou ia terā hīmene. E, lundi, ʻo fau ʻoutou salade russe au poulet steak frites. Mea, Noëlla, ok? E tae noa atu terā tō tamahine i roto i te rātio, e rā nā ʻō mai nei, ʻo ki tumu. Whatever, mana, Christophe, on y va. Faʻahoʻi ā tātou nā muri i te tahi ā pehe, pupuhi atu teie te mea nā terā mau māmā, ʻaita tā ʻoutou mau tāne faʻahou cette fois-ci. Voilà, il y a de l'eau, Poiti, Poiti, soif, hati, hati, Poiti. T'as le temps, nā ʻoe e pāparau nō tāua. Te mea, anu, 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 Poiti. ʻUa ʻite ʻoe, ʻua pau te hā. Mai te peu ʻua pau nā te hā, ʻaita rā, un peu d'eau, faʻarari. ʻIa ora na, e piti huru. E hiti nei tō tama, e hei ana te tā, ʻo te henua ʻunana. E ʻata tō mua, e ʻata tō hope, ʻata tuʻa kana hauoko. E pāhitihiti, e pāhekeheke, tā tātou e taha nei. E ʻou matikena, e topana te ua, i uta tō tātou minino. ʻA mave. Atu tātou, patu tō tātou nei mau, ʻa mave. Atu tātou, patu tō tātou nei mau, ʻa mave. Atu tātou, patu tō tātou nei mau, ʻa mave. Atu tātou, patu tō tātou nei mau. E hiti nei tō tama, e hei ana te taha, ʻo te henua ʻunana. E mea taki tō mua, e mea taki tō hope, tā tātou e hoʻi. E ʻou matikena, e topana te ua, i Ben oui, merci. Non, attends, tē nā ʻō ra paʻi vau ē, respirer, récréation tātou. On peut, récréation riʻi. Hutihuti riʻi paʻi te hau. ʻAe, Pascal. Manaʻo roa ʻoe i te fenua Nuʻuhiva ana e te mea farāni mea Christophe. Tē vai atoʻa ra deux farāni i ʻō nei ia mātou, nō Nuʻuhiva atoʻa mai. ʻAuaʻe ra ʻua retraite hōʻē. Et c'était le plus terrible. Tiare. ʻUa haere ʻōna i te retraite, tō mea nei hōʻē, c'est le redoutable roa atu ia. Nō reira, Pascal, ʻia ʻoe manaʻo e te farāni, Nuʻuhiva farāni, nā tā ʻoutou, tē vai atoʻa ra tā mātou, ā? Polynésie Première. Nā ʻō mai nei paʻi ʻō mai, Lenaï, e parau riʻi paʻi ia Christophe. Lenaï? Oui, je suis là. Il y a le batteur qui est en train de se sauver, là. Il veut se cacher. Juste le temps de laisser au chanteur, justement, de se reposer, de boire un petit peu. Christophe est avec moi, va me raconter, lui, sa vision du groupe Takanini. Bah, Takanini, c'est une famille, hein. On vit, on se croise tous les jours. On joue pas tous les jours, mais presque. Et non, c'est une histoire formidable, quoi, hein. Enfin, c'est que du bonheur, quoi. Que des talents réunis, là, ce soir. Et vous, vous vivez à Nukuhiva depuis combien de temps ? Ça fait 2 ans que je vis à Nukuhiva et j'ai passé quelques mois sans les connaître. Et puis au fur et à mesure, on s'est rencontrés. C'est-à-dire que vous êtes allé les voir d'abord jouer, c'est comme ça que ça s'est passé ou pas du tout ? En fait, non. Alors, il y a une histoire pas banale. C'est que ils m'ont invité, ils m'ont tendu un petit piège. Alors, il y avait Kakuhei, il y avait Poiti, il y avait Teina et Casimir. Ils avaient un concert. Et ils m'invitent à venir voir le concert. Et donc, bah, en arrivant, je me suis aperçu que c'était pour jouer sur scène avec eux. Donc, 5 minutes avant, ils m'ont dit, Christophe, Poiti m'appelle, il dit, Christophe, tu joues ce soir avec nous. Je connaissais pas les chansons, il y avait quelques chants, hein, non, pas notre répertoire habituel, mais bon. Et donc, je me suis retrouvé en 5 minutes à jouer sur scène, à accompagner Poiti. Et à l'époque, on ne s'appelait pas les Takanini. Et au fur et à mesure, la famille s'est agrandie. On a décidé de vraiment travailler, travailler, hein, et au fur et à mesure, bah, Pita est arrivé, Ludo, Yolène, Victor, et Tao. La mayonnaise a bien pris. Elle a pris tout de suite. La mayonnaise a pris tout de suite, parce que vraiment, c'est des talents, quoi. Ils sont exceptionnels et voilà, on s'amuse. Donc, vous n'avez pas regretté ce petit piège qu'on vous avait tendu ? Sur le coup, un petit peu, mais c'est vite passé, parce que Pauiti, une fois sur scène, il vous fait tout oublier, et c'est pour ça qu'il est magique, quoi. Alors, le reggae marquisien, c'est quand même pas très courant. Le style s'est imposé à vous, là aussi ? On n'a rien calculé, tout est venu naturellement. La touche de Pita qui est rentrée naturellement, comme ça, sans forcer. Et puis, au fur et à mesure, on s'est aperçu qu'il y avait un petit son Takanini qui revenait quand même. Donc, on a arrangé les morceaux, on a travaillé les arrangements, on a structuré tous ensemble. Et bah voilà, au final, on a qualifié notre musique de reggae marquisien. On n'y est pour rien, on a simplement fait ce qu'on savait faire, chacun dans notre, voilà. Et alors, quand vous vous êtes vus la première fois à la télé ou entendus la première fois à la radio, ça vous a fait quoi ? Ouais, comme tu dis, Kakuei, vas-y, vas-y, prends le micro un peu, tu vas voir. Et bah ouais, non, c'est évidemment, ça nous a dépassés parce que, voilà, l'album qu'on a fait à la maison, on s'attendait pas à ça, on le sortait pour l'événement du festival et on s'est dit, voilà, c'est l'occasion, on va sortir un album, on fait de la musique, évidemment, maintenant avec les moyens, enfin, on peut faire des choses très bien à la maison. Et puis voilà, puis l'album a, bah, vécu sa petite vie. Il a dépassé la baie de Taiohae à Nukuhiva et il s'est retrouvé à passer sur les ondes, bah, de Tahiti. On vous avait pas prévenu ? Si, on vous avait prévenu que vous alliez passer sur nos ondes ? Un petit peu quand même, mais bon, c'était en même temps une surprise, quoi. Et c'est vrai que, ouais, ça nous a fait, pour finir, sur ce matin, on apprend qu'on était numéro 1 sur certaines radios, numéro 1 du top 20, avec des artistes internationaux derrière, je vous assure que ça fait un peu bizarre, quoi. Ben, on peut dire vive le Festival des Marquises, alors. Et voilà, ouais, non, c'est une vitrine extraordinaire parce que il y a le festival, hein, bien sûr, la culture, c'est la danse, c'est la musique traditionnelle, mais la culture au sens large, c'est aussi un peu les musiques modernes, comme ce qu'on est en train de faire, finalement. Donc, Et pour celles et ceux qui auraient envie de vous avoir, on peut faire quel numéro ? Alors, il y a un mail à faire, c'est takanini@mail.pf. Et il y a un numéro, 24 14 68, et il y a le numéro de Casimir aussi. 738 143, voilà. 148. 148. 738 148, voilà. Merci, et on vous redonnera bien sûr toutes ces informations. Merci, et on repart en musique ? Allez. ʻO vai tātou, mai hea tātou, i hea tātou e heʻe ai? E ia kei tupu ia te tama e nāna, e hine nei. E te topa patu ka me teno e nane ke e mea tātou mō i te. Hake atu tō hāpuku atu i ʻō tō iho, atu mai ʻo tō ʻite ʻite. ʻO vai tātou, mai hea tātou, i hea tātou e heʻe ai? E ia kei tupu ia te tama e nāna, e hine nei. E te topa patu ka me teno e nane ke pene o tau tomo i te. Hake atu tō hāpuku atu i ʻō tō iho, atu mai. Kia mave, kia mave te tau tupuna, kia mave. Kia mave, hake mave mai. Kia mave, kia mave te tau tupuna, kia mave. Kia mave, hake mave mai. Kia mave, kia mave te tau tupuna, kia mave. Kia mave, hake mave mai. ʻO vai tātou, mai hea tātou, i hea tātou e heʻe ai? E ia kei tupu ia te tama e nāna, e hine nei. E te topa patu ka me teno e nane ke pene o tau tomo i te. Hake atu tō hāpuku atu i ʻō tō iho, atu mai ʻo te ʻite. ʻO ia Tātou e tamaʻi mai, ka nā nei te oko ki ō te noa e nā nā. ʻAua tātou e titi te mea tātou e tuki a te tō tupu i pruna i mea i tā tātou parau. I te mama te vā. ʻAua tātou e kai e pū tō tātou hakahakaʻia. Koina te tiko mua tau me pēʻene, pēʻene, tau, tau, tau. ʻOia tātou e tamaʻi nā, ka vano nei te oko ki ō te moa e nā nā. ʻAua tātou e titi te mea tātou e tuki a te tō tupu i pruna me mea nā tātou parau. I te mama te vā. ʻAua tātou e kai e pū tō tātou hakahakaʻia. ʻOia te tiko pō tau me pēʻene, pēʻene, tau ana tau tupuna. Tama, tama, tau tupuna, tama, tama, hakamawe mai. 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 Oh! Ça y est, elle est contente, Irista. ʻUa ʻaro Irista, ʻua hīmene faʻahou i terā hīmene. Nō mea, Irista nā tō mātou tamahine i roto i te rātio, ā? Voilà, Lénaïg. On continue. Oui. Alors, pour ceux qui étaient depuis le début, hein, sur Fare Māʻohi Bringues, vous aviez remarqué qu'on a chanté une deuxième fois Kia Mave, mais parce que vous avez été tellement nombreux à nous le réclamer une seconde fois. C'est vraiment le single, c'est le succès du groupe Takanini. Mais il n'y en a pas d'autres. Ces artistes, 10, unis comme les doigts de la main, viennent de Nukuhiva. Poiti, juste encore un petit mot sur les... Ah oui, c'est vrai, voilà, Mario va aller avec toi et prendre un autre micro, voilà. Poiti, un petit mot sur chacun des musiciens, chanteurs qui sont autour de toi. Tout à l'heure, tu as parlé un petit peu de Christophe. Alors, Christophe nous a raconté comment s'est passée votre rencontre. Sur les autres artistes, par exemple, au clavier. Au clavier, nous avons Victor. Qu'est-ce que tu peux dire sur Victor ? En fait, au départ, on était quatre. Il y a moi, il y a Tehina, il y a Mana et Casimir, qui est à Taioha, hein. Et il y avait les musiques, les Attends, on va se tourner un petit peu pour qu'on te voit aussi. Il y avait les compositions. On a commencé avec nous quatre d'abord. On a dit pourquoi pas élargir. On a besoin d'autres instruments. Pourquoi pas faire entrer le clavier ? Du coup, on a cherché dans le village. Ah ouais, on est tombé sur Victor. Et vous avez fait la même chose qu'avec Christophe ? Vous êtes allé voir Victor et dit, viens voir, hein, on fait un concert, et puis tu l'as mis directement au clavier ? Non, je lui ai dit, si ça lui tentait pas de venir jouer avec nous. Et il n'attendait que ça, je crois. D'accord. Fais-nous une rapide présentation de tous les membres du groupe. Eh ben, Victor au clavier, ensuite, à la basse. À la basse, il y a Etau Stevens, il y a Pita au ukulélé, il y a Kakuhei à la batterie. Dimana. Dimana. Il y a Christophe Cordier à la guitare électrique. Il y a Patrick. Patrick. Au djembé et à la percussion. À la percussion, voilà. C'est Toere Ofe. Il y a Yolandine et il y a à la percussion et il y a Ludovic Pouetene. Ludo qui est chanteur avec toi et Tehina qui est l'autre chanteuse, hein. Voilà, il y a Tehina aussi. Moi aussi. Ah, non, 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 il y a pas Mario. Hein ? Il y a pas Mario encore. Allez, Mario, viens ici, on va les laisser chanter. On change de micro, voilà. Merci, Poiti. Tioni e, teie tā ʻoe hīmene. Nā ʻō, ʻae, hīmene tātou i teie nei hōʻē hīmene nō ʻoutou terā mau taʻata ē, vous êtes à la recherche, te tahi, māʻuri fanauʻa, naʻinaʻi roa nā ʻoutou teie week-end. ʻOia rā, tāmui mai, Mana, Christophe, c'est parti. ʻAita e tahi tāʻu e ʻite nei, e poʻi veve, e poʻi moni, nō Keina ʻaua hatia ʻaua, ʻaua tātou i te nano. ʻAita e tahi tāʻu e ʻite nei, e poʻi veve, e poʻi moni, nō Keina ʻaua hatia ʻaua, ʻaua tātou i te nano. ʻUa nanu au te tumu mea nō tōʻu nei tautai ia māua. ʻUa nanu au te tumu mākō nō tōʻu nei tau tama mōhai hou. ʻA kai tātou nō pohuʻe, ʻaua tātou e pohuʻe nō te kai. ʻA kai tātou nō pohuʻe, ʻaua tātou e pohuʻe nō te kai. ʻA tō tātou mea i kona mai, vai e inu ia tātou. ʻA tō tātou mea i kona mai, vai e inu ia tātou. ʻAita e tahi tāʻu e ʻite nei, e poʻi veve, e poʻi moni, nō Keina e peʻo nei au, ʻaua tātou i te nano. ʻA tō tātou mea i kona mai, vai e inu ia tātou. ʻA tō tātou mea i kona mai, vai e inu ia tātou. ʻA kai tātou nō pohuʻe, ʻaua tātou e pohuʻe nō te kai. ʻA kai tātou nō pohuʻe, ʻaua tātou e pohuʻe nō te kai. Voilà, le groupe Takanini pour animer notre Fare Māʻohi Bringues. Vous pouvez le retrouver ou sur votre page Facebook, vous en avez une. Vous avez également un site web. Là, c'est MySpace. Et puis, je vais vous donner deux numéros de téléphone, 73 81 48, 73 81 48 ou le 24 14 68 si vous avez envie d'avoir les Takanini. Alors, il faudra être patient parce que quand ils seront rentrés aux Marquises, eh ben, ça sera pas forcément facile de les avoir sur Tahiti, mais enfin bon, il faut essayer. Takanini qui a un planning très, très chargé. Poiti, avant de se quitter, qu'est-ce que vous faites tous comme métier aux Marquises ? Chômeur ? Ah bah, tu vois, ça marche bien comme chômeur parce que vous avez énormément de succès, là. Chômeur, mais sinon, moi, je travaille au collège en tant qu'EPA. Il y a certains en tant que CPA. Sinon, il y a d'autres qui sont chômeurs. D'accord. Chômeur. Mana qui dit. Et moi ? Toi, t'es quoi, chômeur aussi ? Je suis planteur. Ah, planteur. Voilà, voilà, voilà. Solution. Ah, ça suffit, ça suffit. Oti, faʻaoti ra tātou, parce que tē nā ʻō noa mai ra Sisi. 4, 3, 2, 1. Ciao, au revoir. Voilà, on se fait plein de gros bisous. Nana, merci les Takanini. Oui. Je voulais que la Polynésie sache. Je voulais remercier une personne en particulier, Salomon Kalou. Salomon Kalou, car il était un des premiers à vouloir bien m'enregistrer avec ses matériels de maison lorsque je suis venu au lycée. Et en quelque sorte, c'est grâce à lui, parce que j'avais sorti un CD comme ça, hein, et j'ai passé de copain entre copains. Et à partir de là, on a entendu parler de Poiti, hein, en quelque sorte. Par la suite, j'ai continué avec mon groupe Takanini. Je leur remercie très fort. Mais sinon, Kalou et Kalou Salmon, Kahonu, hein, Kotaunu, hein. Merci. Pensez à toi. Ainsi que toutes les Marquises entières. Kahonu. Il y a aussi de Hakahau. Il y a Firi qui nous a prêté le synthé avec nous pendant le voyage de Aranui, ainsi que Vetea. Kahonu, tātou, hein. I teie nei ʻoutou e mātou, tāpaʻo te fenua e nana pautū ma hope mātou. Ko tā, hapai. Merci, merci les Takanini. Et pour terminer cette émission, eh ben, musique comme d'habitude. Merci Poiti. Hui e, hui.